You make it short. Do you have anything to say? Onto this one, please. I can just say that my family's beautiful. I love my family. I like how the family get together is. Qhov tias tsev neeg tuaj ua ke no ne. I love the family, and we have a lot of beautiful new additions. Everybody's growing. You can see the growth. Thank you, Lane, for your Has lus pem nws tus nyob teb chaws nws tus xwm tawm no, tus has lus pem tus nkauj ntxawm, tus nkauj ntxawm hnav lub tsho, tus no zaum puab ua ke. Big trucks. Tus txiv no, tus txiv ho tus muam hlob ntawm no, tus yawm yij yog tus coj has lus tod. Tus zaum sab pem no. Tus zaum puab khwb na. Neb tus muam nkauj ntxawm tus hauv no. Niam txoj hlua mus puas txog tod? Saib saib ua zoo kom niam txoj hlua, saib niam txoj hlua mus puas txog. Yog. Kuv tsis muaj nej tham nej, kuv twb tsis muaj zog hais lus ces kuv tsis tham. Kuv tsis tham, nej tham xwb kuv los xauj. Neeg sab nraud ces peb ua ib yooj yim xwb, koj ua koj thiab. Tus siab thiab no nej ces tus siab no, yog peb Hmoob no ces peb muaj lwm yam ua, yog los ces peb ua kom yooj yim pom, peb coj. No ces kuv ua yooj yim xwb. Koj niam nrhiav lub khaub ces koj ce ib khob dej lawm. Kuv thaij movie os pog. Kuv thaij movie os. Tej zaum li ntawd. Tej zaum li ntawd mas kuv tias lawv hais lus tas lawv mas kuv tes los. Li no puas yog nyab tub tus tub na? Yog mas. Yog, kuv mam li xa rau koj laib mas. Kuv mam xa rau koj saib neb puas turn ntsia tom no kuv thiaj pom thaij neb. Yog neb zaum neb tig ntsia tom no kuv thaij thiaj pom neb. Kuv thaij tib si mas pom neb ib hnub rau qaum xwb. Los, tam sim no lawv tab tom saib ko taw qaib na. Ko taw qaib, saib saib ko taw qaib saib puas zoo na. Tseem zoo xwb na. Tseem muaj qhov zoo xwb. Nyom zog xwb tab sis zoo puas yog? They say that the reason that you husband and wife not you can say. Other than that, y'all should have came together.